Mami, I go out. Bilisan. Hoy, te, sama ako. Bilisan mo. Ma'am, may I go out? Bilisan. Mama ko rin, may I go out? Ako rin po. Oo, sige. Mama ko rin po, nawiwiwi na Bilisan. ako. Okay, class, pakisu. Pre, painom. Oh. Thank you. Te, painom rin. Oh. Te, wala akong mainom, te. Ay, sorry, baka kasi ubusin mo eh. Hoy, tama na. Ano ba?